xyoo lub sij hawm thiab. Hnub no yog hnub vas thib hav na, ntawm peb teb chaws Nplog nyob zoo yuav tsaus ntuj. Nyob zoo nej cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg tag nrho nyob hauv Zoo li npau suav xwb yog cas kuv thiab koj los txawm sib dawb vog. Txhob sib ncaws los pem kuv mas. Los rau zaub npuas na, ces coj pem pub npuas. Ib leeg nyob hauv tsev xwb os cov phooj ywg. Kuv ib leeg nyob hauv tsev xwb na, kuv tus txiv kuj pem xav loj kab. Tom tshav nyuj ces kuj tsis tau los tsev os, ces kuv lub neej ces muaj kuv ib leeg nyob xwb os cov me phooj ywg, ib leeg nyob kho siab kawg na, yuav tsaus ntuj lawm, kho siab kawg li. Tsis muaj dab tsi pub ces tsuas tshuaj pub npua xwb na. Peb tug nyuam npua me no xwb, tsis muaj npua li ces lawv tu cov me nyuam npua no xwb os cov me phooj ywg. Lawv muaj coob coob ces lawv kuj tu coob coob na, tiam sis mas tsis muaj ces kuv lam tu peb tug me me no xwb os. Kuv loj tom no ces yog kuv niam muab rau wb na, kuv niam pog yog kuv tus txiv na, kuv niam muab rau kuv. Tus loj zog no ces kuv niam siab zoo kawg, kuv niam tias kom kuv coj los tu ua tej hnub kuv thiaj tau siv ces kuv niam kuj muab tus loj no rau kuv tu rau kuv thiab ho ob tug me no ces kuv yuav lub npua tag ces yuav mus nta pob kws na, yuav mus nta lub pob kws mus rau nyob cov ob tug me me aiv noj ces kuv yuav mus nqa nkawd ib qho tshuaj los los ntsaum na, kuv lub tsev muaj ntsaum kawg. Yuav zaub mov ces ntsaum tuaj noj noj zaub noj mov ces, zaub noj mov ces kuv yuav pab nta pob kws ib leeg xwb ces tej vaj los fab fab, txiv lws los kuj txi txi, tshuaj raug qaib los kuj zoo kawg thiab na. Pob kws kuj siav thiab, cov daj los kuj daj, cov tseem siav los kuj tseem siav thiab. Ib leeg xwb ces tsis muaj me nyuam yaus los yog me nyuam dag yus noj ces ib leeg noj xwb ces pob kws daj tag na. Ces yuav los nta ob peb lub es mus rau, ob peb lub mus rau me nyuam yaus ci noj. Nej tsis txhob thiab rau rau kuv na, cov me phooj ywg, kuv yuav ntes pob kws cov no ces yog pob kws xyab pob na, siav lig lig. Yuav nta peb lub daj daj no mus rau nyab ci rau cov me nyuam noj. Me nyuam no ces peb nyob teb chaws no ces tsis muaj av zoo ces av puas khab xwb ces nyab nkawd los kuj cog tsis tau na. Ces kuv yuav nta lub pob kws xa mus rau nyab nkawd. Ces ci rau Ab Vim thiab Ab Nkais lawv noj na. Pob kws xyab pob tab tom siav siab thiab, kuj pib daj plhaub thiab no cov me phooj ywg. Sab tim no ces kuj daj daj tag thiab. Ib leeg nyob hauv tsev xwb mas ua dab tsi los zoo nkaus nyuaj tag li no. Tsis muaj me tub me nyuam ces tsis muaj leej twg nrog yus txeeb tej no li. Yus khwv khwv ua tau los siav tag li no los tsis muaj ib tug me nyuam tuaj pab yus ntais, tsis muaj ib tug me nyuam tias pob kws siav yuav ntais pob kws na. Ib hnub los xwb ces yeej tsis nco qab noj li os cov me phooj ywg. Txhob piav txog xwb os, piav txog ces kho siab kawg li. Xaiv cov siav siav ntais mus rau li ntawd los. Li no xwb ces vaj kuj fab fab kawg. Cov txiv lws no, cov cawv muaj kab nyuam deb ces nej txiv lws no na, nej twb cog ces tuaj de ces ceev faj nws muaj muaj kab nyuam deb kawg. Kuv cog tau ib co qhiav kuj zoo thiab, tiam sis mas cas tsis tau tawg paj li os. Cov qhiav kuj zoo kawg thiab. Cog tau me koog ntau tsav xwb, sis mas koj laub qhiav. Pob kws nej cua loj ces pob kws qaug tag li. Ntais tau pob kws lawm, kuv ntais tau pob kws lawm ces kuv yuav xa pob kws thiab yuav mus nqa tshuaj tim nyab nkawd los lom zaum na. Nej ces cov nrog kuv mus cov phooj ywg, cov thiab nrog kuv mus na. Muaj nrog kuv nyob ib leeg xwb ntshiab tob xwb os. Koj mus txog lawv tsev neeg muaj muaj me nyuam thiab lawv coob coob ces zoo li lawv nyob saum tsev na ho kuv ces, kuv mam nqa mus tso kuv cov no tau mas. Mus rau nyob pem no, rau cov me dab no. Nyob peb tseem txom nyem peb tseem ua mov ces tseem mov nyob no xwb. Es koj cov tshuaj los ntsaum? Nyob nqaj tas. Cov tshuaj los ntsaum kuv ob lub pob kws tuaj rau es nkais hab es Ivy lawm. Koj ci koj tus noob no. Koj ci puas laib mas? Tus me tub no nws me me ais tiam sis nws txawj ua hauj lwm na cov phooj ywg, yog nyab nkawd tus tub hlob ces nyab kuj mag ua paj ntaub ces nws kuj txawj ua hauj lwm lawm, nws me me no tiam sis nyab qhia qhia nws txawj hauj lwm na. Tub Vim npaj ua hauj lwm na. Tub Vim hau pob kws ces Tub Vim ntshai tsam paug ces Tub Vim kuj nqa lub hau los khwb thiab. Cov koj nquag luaj tub, koj niam qhia koj los? Koj me mas txawj cob me nyuam tiag tiag, yog kuv muaj me nyuam ces kuv niag me nyuam ces kuv pheej yam koj nrog Tub Vim os. Koj yog xeem Hmoob dab tsi? Koj yog Hmoob Lis ntag. Nws los qhia nws lub npe na, tus me tub no zoo hlub thiab. Nws muaj peev xwm kawg, nws nyiam nyiam nrog kuv na, tiam sis mas hnub no ces kuv pheej pais nrog tais kiab thiab pais coj nyab zeb nkawd, nrog tais kiab nkawd coj nyab zeb li ntshav ces pab niam tub no lam mus ua teb ces lam mus qhov los thiab os tsoom me phooj ywg. Koj yog kom tus xeeb ntxwv ntag. Koj kawm ntawv hoob tsi lawm? Tus tub no kawm ntawv hoob ib na, yog ib tug tub keeb tshaj plaws li os. Nws lam me me lawm tiam sis mas Nws nquag nquag pab pab nws niam ua hauj lwm kawg na. Koj puas pab koj mej ua hauj lwm me ntxawg? Pab kawg. Koj ua dab tsi ua dab tsi? Ua mov ua tshais. Koj twb ua mov ua tshais lawm na. Es koj puas tau txawj ntxuav tais diav tej? Kuv mej peb txom nyem, kuv ces niaj hnub paj ntaub, kuv mej peb noj mov, kuv mej peb noj. Koj txawj ua mov ntag. Nws keej keej na. Kuv mej paj ntaub. Cas kuv xav quaj ne, koj hais txog qhov txom nyem tub vim. Kuv mej ua paj ntaub tej thaum kuv zoo ua mov peb noj. Phooj ywg, tus me tub no nws kuj ua nquag kawg na, tej thaum nyab peb los paj ntaub ces nws kuj txawj los rau mov thiab ua mov rau peb noj, kuv muab yees yees thiab tsom tsom li no rau nej saib na. Tus me tub no nws muaj 6 xyoo xwb, tiam sis nws kuj txawj txawj ua hauj lwm kawg li os. Nws niam txiv tus nyab no txawj qhia me nyuam ces nyab tus txom nyem thiab ces nyab maj ua paj ntaub thiab ces nyab txib tus me nyuam no ces tus me nyuam no kuj txawj los ua zaub ua mov, ntxuav lauj kaub tais diav na. Kuv cov pob kws, qhib cov pob kws peb saib os. Tsis muaj tsis qhib. Muab tus pas lawm koj ne yom me tub. Kuv tus tub thiab tus nyab no tseem txom nyem os ces lub tsev no yog thaum ntawd nyab ua na. Kuv tus nyab cawv lub tsev hnub nag hmo kuv tuaj peb paj ntaub na, nyab lub tsev mov ces yog lub no, thaum ntawd ces ntuj los nag ces nyab kuj mus txiav ntoo ces wb kuj ua tau lub me nyuam tsev mov li no rau nyab ua mov na. Cov phooj ywg, tus me tub los kuj muaj mob thiab ces yeej khwv tsis tshua lab nyiaj thiab ces kuv kuj tuaj pab nyab ua tau lub nyuam tsev mov no rau nyab ua mov, peb tseem ua mus los zoov xwb os. Ob peb hnub no ces nyab lawv los tom teb los ces kuv nyob tim nyab lawm, kuv tsis muaj neeg nrog kuv nyob ces nyab muaj me nyuam ces kuv tuaj nrog Tub Vij thiab Aib Taub lawv nyob thiab nyab lawv nyob tim no ntau xwb na, yuav tsaus ntuj sawv ntxov ces tsis tau siav ntxawg, saib hos. Ces kuv tuaj nrog Tub Vij thiab nyab lawv nyob tim no ntau xwb os cov phooj ywg. Npau los? Tsis muaj me nyuam ces tus tub no kheev tham thiab nquag nquag ces kuv yeej tuaj nrog lawv nyob sib tham kom hmo txhob ntev thiab hnub txhob ntev xwb na. Coj peb mus saib kuv tus tub hauv pob kws hauv lauj kaub no. Puas tau siav? Ho npau me ntsis tso me ntxawg. Muab hlau tuaj khwb dua. Nws maj maj no, nws twb muab qhib saib lawm. Koj ua siav ntag. Kuv nqa tuaj ces Tub Vij tsis ci ces tsam ci tsis txaus Tub Vij cov me noob noj, Tub Vij tsis tau noj ces Tub Vij tias Tub Vij muab hau kiag thiaj txaus Tub Vij thiab Tub Vij cov me noob noj ces Tub Vij hau pob kws rau Tub Vij cov me noob noj. Cov phooj ywg, nyab tus me nyuam no mas cab nyab mas cob tau zoo tiag tiag nqeg tiag tiag. Me ntxawg twb yog cov pob kws dub. Tub Vij koj keej koj na. Tshuav peb lub. Ntuj, tus me nyuam no yog me nyuam ntxhais mas ntshe xyov yuav cas nquag li na. Nws yog ib tug me tub tiam sis mas nquag kawg kiag. Nyab mas cob tau nyab tus tub no zoo tshaj plaws na. Los sim no koj los ces koj xav ua lawm. Nws tias thaum ub nws me zog ces nws tsis xav ua tiam sis sim no nws loj ces nws kuj ua na. Hu koj cov me noob los noj pob kws, nqa lub koj pem cia. Nws li no sis nws hlub, tshuab tshuab kom tiag tiag rau cov me noob. Hlub ob tug me noob kawg, nyab muaj peb tug me nyuam na. Kuv tus nyab no peb tug me nyuam. Kuv tus nyab no ces yog nyab Hmoob Lis na, yog tus hlob tus tub tus nyab os, tiam sis hlob ho xiam ces niam hlob nkawd sib nrauj ces hlob ho xiam lawm ces wb ho los nyob no ces peb sib hlub kawg ces kuv yog phaj niam ntxawm ho nyab nkawd yog phaj nyab na. Nyab nkawd los kuj hlub kuv kawg thiab os, nkawd muaj tsi los nkawd kuj cem cem rau kuv kawg thiab na. Pob kws siav, noj peb noj pob kws. Pob kws no mas qab na. Mas qab tiag mas. qab na. Tsuag na, noj tsuag kom tag cov koj tag kis mam rov qab ntais rau hau thiaj qab na, noj sov sov thiaj qab na. Koj twb muab noj taub thiab me Thav Vis nkawd los? Puas qab taub? Taub noj qi ua nti. Xav laib tus me nyuam ib yam li nyab Cawm tus no kawg na. Tsis muaj me nyuam ces ntshaw lawv cov me nyuam kawg, niaj hmo niaj hnub tuaj saib lawv cov me nyuam xwb. Ua, cov no me npam nws txawj tshuab. Tus me me ntawd txawj ua li las kawg thiab, txawj tshuab thiab. Nyab yog tus tib cov me nyuam zoo nkauj zoo nraug no, nyab kev kheev tham thiab nyab yeej zoo nkauj ces yug tau ib co me nyuam zoo nkauj zoo nraug. Noj pob kws nyab, kuv nqa pob kws tuaj vim tej ho laib pob kws lawm na. Hu me au noj pob kws mas. Cas koj tsis hu me? No mas txawj xav thiab hlub peb, tuaj txog ntua mas ua tau dab tsi mas faib peb noj tag nrho na. Qab kawg nkaus li na. Ib noj no mas tseem kuv noj tsawg tsawg na. Ivy hlub hlub Ivy me kawg thiab na. Twb tu siab tias ntshe koj yuav tsis pub kuv noj no. Tub Vim siab zoo kawg, Tub Vim tseem nqa ib lub pob kws no rau kuv noj thiab. Tub Vim hlub, nkawd yug tau tus me tub no txawj xav thiab hlub peb kawg os. Me npam no sis twb hlub hlub peb na. Kuv tsis muaj me nyuam los kuv yeej zoo siab tias muaj nyab nkawd cov no ces tej zaum loj yuav hlub kuv thiab. Loj no ces lawv yeej txawj txawj hlub yus kawg thiab na. Puas qab Tub Vim? Tag kis sawv ntxov rov qab tuaj ntais hau khawv sov noj na. Lam na, Tub Vim tias Tub Vim hau tau pob kws siav rau peb noj lawm ces peb kuj noj pob kws no thiab ces peb mam li sib ntsib dua daim chim tshiab li Tub Vim hais os. Es nej caum caum thiab pab txhawb txhawb nqa peb cov niam tub na. Tub Vim lawv mus tom teb ntev kawg mus mus loj kiag lawm. Ces lawv los ces pob kws kuj siav siav ces kuv yuav ntais pob kws tuaj rau lawv noj ces kuj tuaj txog Tub Vim kuj tias Tub Vim tsis kam muab ci yuav muab hau peb noj ces Tub Vim muab hau rau peb noj na. Es ua tsaug nej lub sij hawm nej caum caum thiab raws raws peb os cov phooj ywg. Pab txhawb nqa peb cov niam tub no thiab na. Peb mam li sib ntsib dua daim chim tshiab tom ntej no.